Ja selle võidu sai Ahto Raska, Ahto Pinturegi. Ja järgmine Vahur Steinberg ja Martin Tumala kaitsmann Marko Laigas ja Thomas Tammik. Ja Serbia aga on 96 kilogrammi, Alin Zeko, meist teine. Ja siis ja selle võidu sai Vahur Steinberg, Tartu Ülikooli akadeemilise spordiuuri. Ja järgmine on Marko Laigas, Delta ja Toomas Tammik, Järva Mattimäed, Vannis Panna, 96 kilogrammi, Ali Tseiko ja Meelis Steinberg. Võitja Jevgeni Tarasov, Kultuur.